Ĩtina wa ũsakũani mũnene ũla ũnoonie ĩlembeta ya Ũkamba yĩkwata mbau kwa vanene ndongoi ya Azimio Raila Odinga, na ũla ũnasindiwe nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu na kĩvĩla kyekalĩlwa nĩ William Ruto, kũvikĩĩa yu Ũkamba nũtethekete kuma kwa silikalĩ ya Ruto kwa kũnewa mĩvea kĩvathũkany'o ta ũla wa ũtalii na ũla wĩ na Minista Penina Malonza. Terry Mbaika, ũla ũnetasya kĩvĩla kya ũyumbe wa Kaiti na kyama kya UDA, anewa mwandĩki wa kũtũa nthĩnĩ wa maũndũ ma silikalĩ sya mũtiũko. Nake Jonathan Mueke anewa mwandĩki wa kũtũa nthĩnĩ wa maũndũ ma mathaũ katĩ wa angĩ mĩveanĩ kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ kwasya kana ona kwĩthĩwa Akamba manakwataa Raila mbau vanene, nĩmatethekete kũketha nthĩnĩ wa silikalĩ ya Ruto. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya Akamba kũketha kwa silikalĩ ya Ruto, na kĩla tũmbanĩw'e nĩ Kennedy Mũlinge. Aitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩ ndambũka sya ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ isionĩ sya ndũanĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba ila President William Ruto watwaĩĩsye ĩvindanĩ ya campaign. Nzikayonĩ sya kũtila kĩlungu kya keki ya kula milioni 1.7 sya ĩlembeta ila syĩ mũisyonĩ wa kũthi kĩkavũnĩ kya mũsindani wake wa vakuvĩ Raila Odinga. Ĩtina wa ndongoi ĩla ĩkũmaa mũno ĩlembetanĩ na ĩla ĩngĩ nĩyo ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kũtangaasa ta ũkũkwata mbau Odinga masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwei wa 8 mwakanĩ ũũ. Amemweka Kalonzo fitina ati Ruto ni adui yako. Mimi ni adui ya Kalonzo? Nimekosana na nini Kalonzo? Kuna mahali nimekosana na Kalonzo? Sasa Kalonzo amewekwa fitina, anakuja anasema mambo mabaya kunihusu. Lakini ni fitina ya hii mtu ya kitendawili. Tafadhali munisaidie tufukuze hii kitendawili. Ndio tuokoe Kalonzo asiteswe tena na hii mtu. Please, leave Kalonzo alone. Leave Kalonzo alone. Yaani, tafuta kura zako bila kutumia Kalonzo. Ũsakũaninĩ ũũ, Ruto aiketha mbee wa kula 250,000 katĩ wa kula milioni 1.1 ila syakũniwe Ũkambanĩ, kĩla nĩ kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa ĩana. Raila Odinga ayĩendeea kwonany'a ĩlembeta ya Ũkambanĩ wĩ kwake ĩtina wa kũkwata kĩlungu kya 75 ĩũlũ wa ĩana sya kula ii. Nthĩnĩ wa kĩla kĩnaonekie ta kwambĩĩsya kwĩvaasya ĩlembeta yĩĩ yĩla yeekĩiwe ĩvu ya kĩũteti nĩ Raila Odinga kwambĩĩsya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2013. Ĩtina wa Kalonzo na Odinga kũseũvya ngwatanĩo ya kĩũteti ya kũkita kĩvĩla kya ũpresident ya CORD, Ruto ayoloota ateti kauta kuma ĩlembetanĩ yĩĩ maovisinĩ ma ũminista na andĩki atineka kũu angĩ movetie lainĩ kwolootwa. Tumekubaliana jameni? Mnataka kusikia Alfred Mutua? Ũla waĩ mũneeni wa silikalĩ ya president wa katatũ wa nthĩ ya Kenya, Mwai Kibaki, katĩ wa mwaka wa 2002 kũvikĩa mwaka wa 2012, mbee wa kũtw'ĩka gavana wa kaunti ya Masakũ kwa myaka 10, na ũla ĩngĩ wakĩlanĩilye kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio OKA na kũlika ĩla ĩseũvĩtye silikalĩ ya Kenya Kwanza myei ĩtatũ mbee wa ũsakũani wa mwei wa 8 mwakanĩ ũũ kũtwaĩw'a Doctor Alfred Nganga Mutua aituvwa ũminista maũndũnĩ ma nthĩ sya nza kana foreign affairs. Nyie Mutua nĩendaa kwa vala andũ maũsinda. Nyie naisye nĩũngamaa Kibaki, mwasya nyie Mutua nũaĩte Kibaki ndesinda, Kibaki asinda. Nyie Mutua naũngama na Uhuru na Ruto, mwasya ũsu vai vandũ wendete, mwakũnĩa Raila, Uhuru na Ruto wasinda. Naasya ĩngĩ nĩũngama na Uhuru na Ruto, maasya ye NASA e, NASA e, NASA e, Kavalũkũ NASA e, mũndũ wa sinema NASA e, na manasa. Nĩsĩ nĩw'aa mũyo mambĩta mũndũ wa sinema, nũndũ mũndũ wa sinema ndathelaa. Amina ĩmwe akathi ĩla ĩngĩ, ti w'o? Ye nĩkũnie esavu mbaitũ, andũ makwa ma Makueni, andũ makwa ma vaa Makĩndũ. Ye mũndũ wa chap chap. Nĩkie masavu naona mwana ũũ nĩwe ũkũsinda. Na nyie nĩendaa kwa ũla ũkũsinda. Ũla waĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kitui katĩ wa mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 na nũnokitĩie mwanya wa ndongoi ya mwaitũ kauntinĩ ĩĩ ũsakũaninĩ wa mwaka ũũ mwandu, Penina Malonza, na kĩtuvwa minista wa maũndũ ma ũtalii, maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ na syĩthĩo. Nĩtwona nĩtwaketha vanene ĩla twona takwata waziri na advisor aka elĩ kuma Kitui me katika cabinet ya mũsumbĩ, na ĩndĩ twongela katika Ukamba region, cabinet atatũ me katika mesa ya mũsumbĩ. Ũũ, ĩĩ nĩ ndaĩa nene ĩla mũsumbĩ wanenge Akamba ma Masakũ, ma Kitui na ma Makueni. I, Teresia Mbaika Mulope. Ũvandanĩ wa andĩki ateneka kana principal secretaries, ĩlembetanĩ ya Ũkamba yĩikwata ana, kaunti syonthe itatũ sya Ũkamba ioneka syĩ na mũndũ. Ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Kaiti kauntinĩ ya Makueni ungu wa kyama kya UDA, Teresia Mbaika, ainewa ũandĩki ũteneka ovisinĩ wa mũnini wa president na kũũngamĩa maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko, vaa aitetheanĩsya na Julius Korir. Kĩla tũtonya kwĩka nĩ kũtetheesya silikalĩ kũdeliver wĩa ũla manathie ananchi, na department ĩno nĩ important kwa Akenya onthe, nũndũ nĩyo ĩlingĩte silikalĩ mũnene, silikalĩ ya mũtiũko, nĩ kana kũ make sure kana devolution nĩ ya work. Do swear that the information I shall give before this departmental committee on sports and culture. Ũla waĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Ilovi katĩ wa mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 na wokitĩe ũngavana wa kaunti ya Kitui ungu wa kyama kya UDA, Jonathan Mueke, na kĩlilikano mesanĩ ya mũsumbĩ kwa kũnewa ũandĩki ũteneka mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ, vaa aitetheanĩsya na Ismail Madehi. Twenda yu tũtwae mathaũ grassroots kuma primary schools ya public, secondary school, yani grassroot football, grassroot volleyball, grassroot hockey, grassroot basketball, tuhakikishe, na grassroot rugby, tuhakikishe andũ maitũ nĩmambĩĩa kũthaũka mathaũ kuma me anini mũno vyũ. Veronica Mweni Nduva kuma kauntinĩ ya Masakũ, nake aelotwa mũandĩki mũtũnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ kana public service, ũla ũtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũmbunge wa Malindi kauntinĩ ya Kilifi, Aisha Jumwa Karisa Katana, vaa aitetheanĩsya na Amos Gathecha. Joseph Mugosi Mutavi nake aikwata ũthei ta mũandĩki mũtũnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kana labour, vaa aitetheanĩsya na Geoffrey Kailuko. Nthĩnĩ wa myanya ĩĩ ya maminista na andĩki atũnĩka, ĩlembeta ya Ũkamba yoneka kũka namba itatũ kwa ateti ala maumĩte ĩlembetanĩ ĩĩ kũnewa ĩvuso, vala esĩkĩe ta mũteti wĩsĩ kũtonga kw'oko kwa ateti ala mamũkwataa mbau na ĩvĩndĩ ya mũongo. Esĩkĩe kwa kũmatũva anyanyae na esĩkĩe kwa kũtonga kw'oko. Ũũ ũtekwatw'a kwĩthĩwa wĩ mwĩso wa President William Ruto kũmatũva ateti angĩ ala manaũngamie nake kwa ĩvĩndĩ ya mũongo ũsakũaninĩ mũvĩtu kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Huyu James ni mtu wa bidii jameni. Si ni mtu wa bidii? Mtanipatia ndio nifanye kazi na yeye. Nikipanga na huko apange na hapa. Ndio tufanye ile bottom up. Hebu nione kura ya James Mbaluka jameni. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. County.